Phai tongnai osamwng kitingwi no Bangladesh ni simi taklai bisiwo bo 5000 tons Ilish painai bharat Ilish painani bagwi Paschim Bangho ni Kolkata bai nangjak Bangladesh Assistant High Commissioner kokdan blai rohorkha Kolkata Fish Importers Association song lai thangnai bisiwo bo osamwng no rugino 2900 tons Ilish export approval rejak phano 1300 ton Ilish rohorjak mani taklai bisiwo ke Bangladesh ni simi 5000 tons Ilish painai bharat fiaba lai thangnai bisini simi taklai bisiwo kabangma Ilish falnani bagwi chaitogjak Bangladesh hapang jemo tharono falnani bagwi gosiming rejaknai aborokbo abohai kheno samwng khwlai khani saka Bangladesh hapang osamwng kitingwi no kudungma bisini kahai taklai bisiwo bo bharat Ilish falnani bagwi gosiming reka Bangladesh Commerce Mantralaya Bureau Report Kokhara।